kiamate kiria tari kwenyara egati ya abarayi baikiranete kurwase chinsemo ao niko babete bakokera egetambo Gega mninchiremo yogosira anamono ebitaseni kurwa asorgongura busi niko moyigoyo oikiranetwe amono mu director bwitaseni Gega kia Getembe obedmokwa Sharon Nyangori mkate Enoch Geoffrey Unsarigo amonigati ya bande abange abo baigo barireire yokwene kinga guchibare kubekomokia elikone kinga babire bakurwa abakurubu yaguchiase abagusi naboigo abakenya bonse Sensemo ya Agricultural Training Center ime yumo chobo songo ase county ya Kisii asabono mwego moneno koleka bugokora mameranyo Gega watts omwaka w'ekiro 2024 mwega wikirenwa na bubwatani au kurwa sechi sector au ulikwene buna waedera senchira yoboene no bwasyoku. So ladies and gentlemen, welcome to Gega Watts 2024. Egati ya balia bayikirina ngamo na batenili kurwa Getaseni kia Getembe awaragwa na obedmokwa abawatani kurwa chi sector au waigo na barai egati abo homo MCA we ward yebino moske Steve Arika egati yebikundi ebyalenge kwewe byegwa ngamo na kilia kia mangana yoboerania na mona Getaseni au abateri no nyembalia bamangana yechigosoli chokwegia nechinga kichejo Getaseni kia Getembe kenyera libaga lyokoegwe kegwa gosege kombe asoko Getaseni kia nambemo na kiabire kegokolyo bya aso mwaka w'ekiro 2024 mu busimbi amono ndemo na senyo ko Getembe akabeke turi tobodri tanganire musingi mwegene Getembe na kochora Getembe asaye totanga mbiamono tobwate sinande kamore bunga mamerano ande achire na Getembe ntoro wasabire kura yabo support yabo egera 92 twaro moyo woko commissioner Getembe yakire yachirare nabo gotoko gokina gogosemi egati yabaria Getaseni Gega chinga kicho nigo bagokere getambo Gega Getaseni kia Getembe koba nambeye mom nabairaniria abatenire baiga ngambye mono. Our sponsors. Actually, for the Gega Awards, I want to appreciate the organizers, the Murabia, and we go all the way to achieve the way the Kodromokia will color to number 1. So, thank you very much, Murabia. We go to our fans. We are esteemed our fans, Mashabiki, Radiri, and Matagari, Moisia Samore, and we go to trust and to Akira Ekura, Diamonosana, and the Tumundera, Memorabilia, Chaman, to be at Yoko. Motobekina mbe mugutamba senti mwatuyemire asimerere ito tete bana kurwestea chagete we've always been number 1. You trusted us much more banyina abaje takuri mama yatemere na bono asile mpitanga nekora kalendaria na kire montatu akirete kura kabana mbe mo na asile nchimire yebipindi ito to kubwa tete class kire ndo yakore kana kire kenyero bado bana ngiteri beta tetareka wataje na kire mtu yakore kana. We will keep on telling you na intumbarabi na ande credit ko peganda ko bana mbeyemo ukumanya okogocha nawe okogosemia Getembe number 1 always number 1 egati yabararia kurwa Getaseni Gega kia Getembe aboigo baegwe byegwa ngamo na mkate Enoko yoegwege kombe woseke wa kyogokorio bya asokokonya na gusira chiamate au Pastor Mary Kiruwa waigwegweke wa kyogokorio bya samangana yogosegeta na DJ Atan wenyorera libaga lyoko bumubugi chisane gose DJ engiya yo mwaka w'ekiro 2024 Nkuribo Getaseni kia Getembe kurega se county ya Kisii litrene nguruku Daniel